Hey bafethu kodwa iyakwatisa yazi nalento yoBrigadier Julius Mkhwanazi. U-appearile namhlanje ecourt ne-co-accused umuntu akabanjwe naye ke. Mos yena ubanjwe nge-18 ka-April 2026 which was on Saturday. Then izolo kwabanjwa uKagiso Lirudla oyi-city manager yakhona pha e-EMPD ebanjwa ke phofu e-OR Tambo. Ngithe xa ndiyiva lento bayi-city manager and uqale ukuba uyi-city manager nge-1 kaNovember 2025 ndazibuza iba ungena njani apha na because bese siqhuba mos already apha kuMadlanga Commission by uNovember last year. Andeva into yoba before abe yi-city manager ebekade group group chief financial officer so beke ngisozimali wapha e-EMPD yadibana nje inoba ungena njani kuyo yonke lento ke so ba-appearile court bobabini. Sizayiva nje icase yabo ithini bachajiwe ke ijolo zabo zijongene noku-defeat the ends of justice, i-corruption, into enokwenza ne-fraud nje into ngathi njalo allegedly ne so sizayiva ke apha ethubeni ba ithini into yabo. Namhlanje icourt zethu nje zibhizi. Omnye umuntu beke appear court nguKat Matlala. Appear court icase yakhe ipostponelwe uMay kuba izawuqala ke ngathi umcimbi onokwenza ne-trial yakhe ke pha kuMay phofu wawina nento yoba ke ngoku angasaphindiswa le ebhongweni le kowabo ebhongweni eKokstad eKZN abese ke gcinwa apha eKhosi Mampuru but I think basezayiconfirma exactly into yoba uzawugcinwa eKhosi Mampuru okanye izathini but bafuna into yoba makabe seduze in preparation for i-trial yakhe. Omnye umuntu beke appearile namhlanje bafethu nguSergeant Vaninkosi. Sergeant Vaninkosi silindele ukuva i-final decision ba icourt ithini malunga nomcimbi webail yakhe uzawubuya ngoLosithathu Wednesday ne for into bathini neyakhe nje icase ngathi yathethisa nje ukhona muslim mcimbi ubuvelile ongathi okay njoba wabanjwa before i-Easter wake wahlala amalanga bathe xa ke appeara since bengekagqibi enye badelay last time kwathiwa xa kufuna ukwazi into yoba ibe i-state sizaphinde sibe available nini sabe sisisho uba sinazo ezinye izinto esibhizana ngazo sizaba only available namhlanje which is why he is only appearing again today. Kukuthi ke ngokusekehlela amalangana nje sewaliqala lamalanga kawabhadle phejele so wazama ukutsho nje ngongathi yena i-sources zakhe zimxelela into yoba bekeqoka beqamba amanga xa esithi ubhizi ngezinye icase bokuyindlela nje yokudelaya nje i-delaying tactic from kwiside le state yonke nje ndaqonda ithina lento isakhona isibindi soba umuntu abesisho satsho into yoba amahemhemi indlebe zakhe sezimxhazi zimamelele zamchazela andiyazi nje so ikhona nje kwaba khona nje into engathi njalo ke but all in all kwathiwa uzawuphinde abuye ngoLosithathu for into yoba kuzofinalizwa umcimbi onokwenza nebail into yoba uyayifumana ibail okanye akayifumana ibail. uKat Matlala i-trial yakhe iqala shushu ngoMay ngapha uBrigadier Julius Mkhwanazi plus ucity manager uKagiso be-appearile nabo ecourt zibhizi bafethu icourt zethu yabona amagqwetha wona hayi asike sihlebeni ngubani onobhudi nje ubhudi osingile ulegqwetha especially during these difficult times because I need to be in support of lo bhudi nyano ngabe liqwetha nje hayi kule minyaka nje zayo nje njoba sabe sibhizi nje apha hayibo ningarasi nithethele phansi if not ubhudi at least noma ngumalume ongenzeka nje into yoba liqwetha nje ngizomane ndimncedisa nje nange-filing ofane icinga kanjani nini ingathi these are best times for amagqwetha ama-advocate nje hayi ingathi hayi ningarasi itshoni kwi-comment section. Hey hayi bafethu hayi ndiyadlala before lento iba serious hayi ndiyazidlalela